Nimbad na oras yung manen papagayam, itarog daway kaya tintay mandingged. Tituloy iti may samanen napakasaritan, nga income na pili ay tampok dito ilayang channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Anya tinagan ti ina ni Adelfa? Victoria, sir. Anya? Victoria? No kasta agam amura ka ni Benji? Juan, sir. Naibagan samtan kada kayo ni Madam Margot. Asigod nga agnubyo da Adel pa kan Benji. Agyaman ako nesto Di ko mga Benji tinagdamagak. Ni Benji tad ad ama kam amo kadagiti agina. Apay nga ta. Nga aginteres ni Sir Amir. Nagkasarsaritam ka din ni Victoria, honesto? Juan, sir. Manipod day di pa nagbakasyon na sakbay nga ingkadag na ti agawidan. Talaga nga adon ti amom, may papan ka ni Victoria. Kaya't naasawan, nabayag kayon nga agayan ayat kan ni Adelfa. Sir. Wen, malagip kon. Nadakamat ni Adelfa idi, amanipod idi ubing. Nagtrabaho ni Victoria di Australia. Sige, honesto Tay talang, ti kayat ko, amamon kan ka. Mabalin ko ka din ti agsubli iti opisina, sir. Sige, maliwan tantumanan, tagsarita. Diyak ipalubos nga rumantalatan ti anak ko. Ay, maragsakan na ka makangag. Asan mo matlang akayat nga rumanda ti anak mo? Iso amasapol nga gikatan ni Adelfa. Ay, no saan mo akayat na may ruman ti kalintagan na? Di mo laki di palubos ngagsagaban ni Adelfa. Dumay panggapit ti relasyon ta kini Honesto. Ipabusoy nalagan kini Lisbeth. Ha? Ipanaw kulangan ni Adelfa. Ay, kunak man no saan ka ngagsublay, iya Australia. Awan ko man ti planok tatang. Ngam kayat ko nga iliklik ni Adelfa. Tiyak kayat nga agsagaba. Tiyak kayat ama ipada kanya tatang. Kapaya mariribukan ako. Nagpapan ka ni Victoria. Nabayagan, dahil di panawan. Nasurok ang makatawan ang nagayan ayat kami. Natangsit. Di na kayat ti Mayro Roman. Hanggang kadang iti amin na babae itipiyag ko. Ni Victoria, tinakarik na iti pamatag. Well, iso ti inayat ko iti dahil di panawan. O sino nga tati ama ni Adelfa? Hanggang, anya ko mati bibiyang ko iti dahil ta. Saan nakasusumbatan ni Amir? Anya ti kayat na asawan? Ni Lisbeth ti awagak. Uray sa anak nga inkasal ni Amir. Iti kinabayag min nga ang tenden na. Agasawa kami pailaan. Aday na. Agriringan ti cellphone na. Apay ninawagan na. Anya ti bagam kanya. Talaga ang bastos ka. Awan as-asin ti panakisaritam kanya. Anya nga min ti bagam kanya. Saan nakasungsungbatan ni Amir? Wow! Madanagan kan sa launay. Saan nakapagan ano ni Daddy? Nagkita damanan kini Crystalline. Saan na pudno dayta? Saan ang mabalin? Anay ko! Nagdamag ni Sir American ka, maipanggap kini mamang ko. Mas dawak nga rod, Adel pa. Ti amok kat ni Lisbeth ti pagsaritaan mi. Pas naibagak idin kan ka, Nesto. Kaslagam amuda Sir American, mamang ko. Ngam kasano? Taga-ano nga ta ni Sir Amir? Saan samot anay anak iji Manila? Tinapod no na. Diyak makapagdamag kini mamang, kasanak akayat akasarita. Nadakayat na ngay baga kanyak. Ni amang ti pangibilinan na. Ni, taapay. Diyak ka mo. No makasaritak la kuma ni mamang. Madamag ko kuma. No kasano agam amuda ka ni Sir Amir. Apay kasto ti marikrik na. Agdip ti payo akmatan. Anya ti kaya tasawan da ito'y. Sika kumatirumba nga nagdamagak, Benji. Saan kat ani Honesto? Ti anya, sir.
Tay may papan ka ni Victoria. Victoria? Saan ka di Victoria tinagan ti ina ni Adelfa? Wan, sir. Apay ka di? Awan sa pa na istorya ni Adelfa kini ka. Itinapa na kiji project site, tapno kasaritat, nagkita kami ka ni Victoria. Nasdawa, no apay nga dayjay. Agam amo dagayam kininana Victoria. Isa sikat ipagdamagak may papan ka ni Victoria. Ang kakaroba kaila, saan ka di? Kan sigo dan lobyam ni Adelfa. Wan, sir. Saan ko man amo kag data? Tanabayagan na nagsina kami kin Adelfa. Diyak amo. No sa dino tinakamo ni Madam Margot. Mabali na may isa karagit empleyado. Talaga dayjay babae. Dahil talamang riribok tararamidan na. Kaya't napagsakitan tinakam ti anak ko. Ah? Ay, anya ko matipagsakit ang tinakam ni Lisbeth. May panggap iti dayta abanag, sir. At kaya't ko asawan. No apay nga iramraman na kayo palay. Ah? Aywan gayam, sir. Papanan tayo. Diyak ka din ay bagakin ka. Mapanta iji project site. Kaya't ko akasarita ni Adelfa. Anya nga tati mapaspasamak kin ni Sir Amir. Kaslasan na mapagsusurot ibagbagana. Kumusta ti trabaho nito, Adelfa? Saan ka kadimot la amaringatan? Saan mat, sir? Ada damagakan ka. Nakitam ti kinasarsaritak a babae idi. Saan ka di? Victoria tinagan na. Wan, sir. Nakita kayo? Saan ka di? A Victoria tinagan ni nanang mo? Wan, sir. Victoria Acosta. Apelyedo ni papang mo, dahita Acosta. Saan, sir? Apelyado na ti kinabalasang na. Apelyado ni amang ko adinong. Diyak ka muna niya ti apelyado ti amak. Apay ka di, sir. Kaya't ko ang makasarita ni mamang mo. Imayak, tapno kidawakin ka ti numero ti cellphone ni mamang mo. Manong honesto. At may saka dito opisina. Nakakitkiting man ang tipagan anay ni Lisbeth. Talagang sa kaya't nakasulisugan. Honesto. Remuar ni Sir Amir, Lisbeth. Diyak amo no sa dino tinapananda ni Benji. Saan ako mga umay dito opisina? Nga mabuisit aklaunay kin Tita Margot. Di na naawagan ni Daddy. So asyakit din, tiriniribok na. Kasta ka di. Sige ha, mapanak lang ti private room ni Dad. Nudumtang ni Daddy, ibagam nga dakit yung opisina na. Day talaan no agparbo ni Lisbeth. Amok akayat nakasulisugan. Asino ti akin numero iti dito? Man ba no ti makaamoy ti numero ti cellphone ko? Sumpata ka. Pagsasawak mo diyak magustuhan ti baga dayto yung umuawag kanyak. Hello? Victoria, saan ka nagbaliw? Buging lata titimag mo. Sika. Anya ti bagam kanyak. Kasano anaalam ti numero? Inawagan ka, kaputa kayat ka kasarita. Mabalin ka di, agkita ta. Awan ga po na makipagkita kan ka, Amir. Ramiro Rodriguez. Tapkon ni cellphone. Saan kunto apulos akay at makipagkita kan ka, Ramiro? Kagurgura ka. Saan kanto apulos ang mapakawan? No apay ana ilaw anak idikan ka. Saan pa yan nagsubli ni Sir Amir dito yung opisina? Awagak man ni Benji. Tadamagak no sa dino ti Ayanda. Kasladyak mayulo ti agtrabaho. Gapo iti kaadda ni Lisbeth iti private room ni Sir Amir. Isa pinaayabak pa yan ni Emily tapno adda kadwak. Honesto? Sa dino tayo nyo, Benji. Ada kami dito yung project site. Makisarsarita ni Sir Amir kada Mr. Garcia kan Architect del Rosario. Nakita kita eh. Asimrek iti opisina ni Adelfa. Nagdamag ka dikin ka may panggap kin ni Nana Victoria. Juan, Honesto. Sige nga Rod. Bye. Maburbur tiyanak.
Anya ti paginteresan ni Sir Amir kini Nana Victoria. Agam amuda nga ta talaga. Wenno adda sa bali, apanggap na. Talagang adda ka dito yung private office ko, iha. Apa akas tatikawis mo? Bagay ko man, saan ka di, Dad? Kurang na lang nga. Nga niya, Dad. Apaya diyo ituloy. Saan ako mga may ditoy na mabwisit aking tita Marcot? Tapay ni Margot. Apay nga minasaan niya ang sungbatan ti awag na. Sakit din ti rin niribok na. Sumangpat lang niya dalawa. Makaraban ka niya. Isulakit itinangtad kini Ramiro itinumero. Ay, apay nga iso ti pabasulam. Ni Adelfa lang ti makamo itinumero, tatang. Saan nga mo da honesto kan penji tinumero? Ay, apay nga bin ngay nawagan na ka ni Amer. Anya ti masabol na kin kaagaram. Ay, saan yun nga buwan pa'y? Ay, ada ka di palimod yaw. Asan mo akaya tamaamuan may ka na Delpa, ha, Victoria? Tatang, Awan! Apay na pamulagat ka. Apay nga roda kaya't maliklikan di makisarita kan kuana. amok niya ti bagana kanyak. Kasarita na kano. Ha? Tapnan lukuyak ni Adelfa makisinan kin ni Honesto. Kat ipabusoy na lagan kin ni Lisbeth. Ano kasta? Saan mo madlakay at ngagsina daw nisto ka na Delfa? Ay maragsakan lagid din na Delfa numamuan na data. Saan yung ibagbaga kin ni Adelfa dayta? Ha? Ala, mapadakon iti silid ko. Ay, sus. Iyak maawadan na ito anak ko. Nauray ko matlaang asikat imangawag kanyak Amir. Apay asaan nakasungsung bata ni Tay? Apay nga ramraman mo ariribukan ni Lisbeth. Amo madakal ti problema nito eh. Awan ka din ti panggap mo nga agsubli dito'y Manila? Yakang mo, nung kaano ang makasubli dita. Adula unay, ipakariribo ka. Sa may ramraman ka pa eh. Diyak mamati amariribukan kalaunay. Si Kapay, am-amukan. Makamo ka, no saan ka mamati? Kuma, no saan ani Lisbeth ti mismo anang ibaga kanyak? Nagkita kayo kano kini Crystalline. Alya, Kayat mo, taipulong ka kini Mr. De Los Reyes? Adu, ti bodyguard na dayjay amang pataykan ka. saan nak, abot-bot nga. Mabalin mo pagdamagan ni Benji. Doon nakipagkita ka ni Crystalline. Sige, ano tinas ka na rin sutag. Talaga mariribo ka na klaunay. Tainidip ng ti cellphone na. Ang galwad ka kanya kami. Anya ko pati pakariribukan na. Dayjay man a Dominic awagak. May sapay dayjay. Lik-lik-likan na din. Insukat naksamat din kinita. Saan na mabalin? Ang kapsutak manat. Ay, nadlaw ko asana na pudno ni Victoria. Adi na kaya ti magipagkita kin ni Amer. Gaputan mo na nga lukuyin na makisina ni Adelfa kin Honesto. Ay, desidido ang mga dayo kin ni Adelfa. Gapoy ti dayta. Kat agatap. Nga sa bali agabuna. Akayat naliklikan ni Amer. Ay. Kasano nga tamaamuan mi ka na Delfa ti kinapudno. Ay, may sakla ko ma-detective. Wan Honesto, imay ni Sir Amir iji project site. Kat nagdamag may panggap kin ni Mamang. Apay nga ta. Malaksid ang nagdamag kanyak. Nagdamag pa'y kini Benji. Handiyak maawatan. Saan ko matngarda makasarita ni Mamang? Tapno damagag ko ma. No kasano nga amuda kin ni Sir Amir. Saan ka kadi ang nagdamag kini Sir Amir? Mabain na kin ni Sir Amir. Sa
Mariribukan nak. Pagungtan naglagit din ni mamang. No apay ngintit ko kini Sir Amir ti numero ti cellphone na. Apay nga ta. Anya ti ibaga ni Sir Amir ken ni Nana Victoria. Tsaka mo. Mariribukan nak. Madandanagan nak. Apay nga takas to eh. Kanayon nga tibtib bayo Nasaya at tanaawagan ka matlaangan, Dominic. Apay, alikliklikan nak ha? Am na kun Dominic. Saan nak aluklukwan? Madugtalak lang nga insukat nak kinita. May turig kayo apatayan. Maawatam? Pigsaan man tagsao? Apay nagkakapsot ka? Uno, ada ka duwam asabali a babae. Aniya, madamamot ngagpapaagas ka. Saan apod no dayta? Ayok ka lalaki. Bakla ka! Bakla! No saan ko mga agsusukot ti karelasyon mo a babae kan patam a lalaki. Inramraman na pay! Saan ka lang nagpakpakita kanya? Tamangan numapatay ka! Di may sa cellphone ko. Adaw mauawag. Hoy! Anya ti bagam kanyak! Mapatay ka! Madam, siyak ni Benji. Si Kagayam, apay ngamin adito'y cellphone ko ting mawagam. Anya ti bagam? Nakita kita cellphone ko nga inawagan da. Yung lobat ngamin. Iso nga inusar ko ti may sa cellphone ko. Kayan da ito nga numero yo. Nagkamali ak lang at tinaytal mag iti cellphone ko. Anya ko matibagakan ka. Saan ko akasapulan ti kasarita? Maawatam! Saan ko maawat na ito'y? Saan amabalin? Itay pa'y lang nagriring ta cellphone mo, anak. Napayasan mo asong batan. Di ako ng paina. Sanak na ingkan. Sino day taya? Tatang, adaywan dakman pailaan. Sige. Panawang ka pa'y nga ron dito. No di mo kada mangag ko, ti pagsarita nyo ti data nga umaawag. Ay, naku. Anya nga binti bagam kanyak, ha? Apay asa anak nga ingkan. Riknak ka na karo tikuram kanyak. Amom ka di. Asikapay lang tinakaytured na makisarita kanyak itinagubsang. Amok anatuloy ka. Ato ti kwartam, Ramiro Rodriguez. Kapailam apag sinaan da at telfa kan honesto. Tapno ni Lisbeth ti pagtungpalan ti nobyo ti anak ko. Saan lang nga na ti kayat ko apag saritaan ta? At amasapol alaw-lawagam kanyak. Awanan tinaskan apag saritaan ta. Ambok no sa dino ti balayo. Ken saan nga amo dadelfa ken amadinong asyak ti umuna alalaki iti biyag mo. Kataan niya ti panggap mo, ha? Sardengan na kon. Maawatam! Apay kasta ti lang nga manong Benji. Asino ti kinasarita met ti cellphone mo? Ni Madam Margot, Lisbeth. Binugkawan nak. Tapay? Apay binugkawan na ka? Diyak amo no apay. Kaslag pupungtot. Nakita ka ngamin nga imawag iti cellphone ko. Inawaga kiti sa bali ang numero ti cellphone na. Andan samat balbal na rin dyan, papay. Mailiw nga tao na yan kinitad. Katnimot, daddy, saan na masango asong batang dagiti awag na? Kas na da sa bali, apaka kumikuman na. Saan ko nang titimak ni mama nga makisarsarita iti cellphone na? Ngam, nakita kiti lang na, ang makapungpungtot. Apay nga ta. Adelfa! Ni amang. Sobra kailat ta namang. Anya tara aramidem diti kwartom tadi karumar. Awan amang.
rumara ko maita dito silet ko. Ngam, nakita ni mamang iti salas. Nga da kasarsarita na iti cellphone na. Nakita ka makapungtuan. Adatap ko. Ani Ramiro Rodriguez alias Amir, di kasarsarita ni mamang mo. Yak malam mo. Apa yasan na kayat amang ngagko ti pagsaritaan da, akas ladda sekreto da. Apay nga tangag pa iso amang. Amoyo, tsak maawatan di marikriknak. Kas ita, agtip ti bayo akmanan na amang. Natangkan tinakam ni Victoria. Mariknak, anakaro tigura na kanyak. Ba nagajak maawatan? Iso ti imadayo. Asan na nagpaka na kanyak? Gamo na lang kumasinapsapol ko. Ngam, bayat ti panagayan ayat mi. Jak nam amwan, no sa dino ti lugar da. Katita, talaga na ilat ti lobong ako nada. Asino ti mangipagarop, nga iso ti ina ni Adelfa? Akaribal ti anak ko iti puso ni Honesto? Ngam, sana mabalin, ajak may pamuspusan ti panagkita mi. Awan pa iti narigagayak ajak nagunod. Daddy, awan mo ti kasangsang yun. Sigo da kadwayo ni Manong Benji no ko ngagsarsarita dito roof deck. Apay nga inasit ganak, aday bagam? Kasla, adayo ti sungbatyo ti imbagakdan. Nagsarita kayo ka din kini Manong Benji. Saan pa Apay ka de? Inawangan ka no ni Tita Margot. Nang binagkawan na kanukit din. Agpupungtot sa. Kaputa mailiw ka da kayo. Bayam na ta. Saan nagsubli iji Manila? Aging gajak marisot ti problema. Oh, talaga, Ada? Awan sama ti aramidan nyo. Tapno ibawing ni Honesto ti panagayat na kanya. Kinasarita kon. Ure niya Adelfa, injayak pa yun. Makasubli niya opisina. No, umanugot lakit de iti kondisyon ko. Makisina ka ni Honesto. Magustok tayo tangin naramid yun, Dad. Kaya't kung agtalinaan ni Adelfa iti opisina, tapno mariknana ti saklam. Kasakitan launay, no makikasar iti sa bali ababa iti ayayatan na. Sige, panawan kayon, Dad. Namula ko man ni Lisbeth. Alim mamiisan ti tarigagay ko makibiyang iti relasyon da Adelfa kan Honesto. Kasla apoy anasibsibar. Ket nagsublit ti kaririknak iti damo makitak ni Adelfa. Apay nga ta, nga si daglaonay ti riknak ken kuana. Dapat lang ko ma. Tasan nakakaguray ti daytoy nga ibagak anak ko. Kasi inwa talaga ti kinasarita mo ti cellphone mo. Nika di Amer. Bueno, Ramiro Rodriguez. Tatang, Saan na kuma pagilimudan, anak ko? amok no niya tiranta na siya lalaki kanyak. Tapno lukuyan nag-akasaritak ni Adelfa nga atay wandan ni Honesto. Ay, nasaya at nukasta. Slasan kayo ang mamati. Ay, maragsakan lagi did anak mo. Tadi mumutla kaya ta may ruruman di kalindagan na. Gamno makisina lang kumankin ni Honesto, tanang. Tapno malpasan da ito'y a problema. Tulungan da mga lukoy kini Adelfa. Ay, Victoria ya. Oh, apa nagsinnaay kayo? Masapul ang maalukoy ko ni Adelfa, iti pa nagsublik iti Australia. Kunag man, nusan ka ngagsubli. At kasanundag iti plano managado. Nagbaliw ti panunot ko. Kaya't ko nga iliklik ni Adelfa, iti riribo. Ipay nga awagak ni Margot. Agriring ti cellphone na. Ngam saan matasumong bat? Saan pa babalawin na tamanan? At yakon malagi. Wano maturog pa ilay. Mabitla. Nabayaga na sana nag-report kanyak. Ti binayadak amang paliim ka nagtigaraw ni Margot. Wano nabayagan asan na nakita ti panagsinnarak da Margot. Ganiti na dyan Dominic. Damat laingan jay loko Unak idinubakla. Siyak pa'y tinapili na alukwan. Agore ka. Malagip kumanan ni Victoria.
Anya na ito ay marikriknak. Nakalagip ni Lisbeth ni mawag kanyak. Hello? Modesto, baka nagsakak lao na iti panang sungbat mo iti awat. Kas na dyan kung maura, inton madamdama ama nagkita tayo sa opisina. Lisbeth, Apa yan di ka sumbat? Ayun kaya, injayaan ka ng edad ni Adel pwede mo sa amilyon. Kan makasubli pa ito opisina. Tulakit di, opisina na ka. Narukot gayam ni Adelfa, Honesto. Karupro gayam ti kwarta. Amo, siyak tumatlan ni pagtungpalam. Kukwatan to amin na kinabak ng ni Daddy. Lisbeth, saan ko nga isukat ti anyaman? Akinabaknang, iti panagayat ko kanya Adelpa. Dayta, timbagan ni mamang mukha niya. Liklikan na kanon ni Amer. Gaputa mo na nga lukuyin na ti anak na. Alipate mo ni Honesto. Naragsak ako mama ka mo iti dayta. Kaya't nakmat ngayat ayo ka ni Honesto. Tapno sigurado Anan-anay amalibada mo ni Honesto. Pagkatayak ti pananglipat ko kini Honesto, ama. Ha? Isula ang tinakarik na kiti ayan. Kinupod no adi kayat ni mamang ti umanugot iti kayat ama pasamak ni Sir Amir. Apay nga rod akayat na kayat ayo kini Honesto. Dayta ka no timbaga ni mamangkin ni amang. Liklikan na ti makipagkita kina Sir Amir. Gaputa mo na kidawan ni Sir Amir kan kwa na alipatan kan. Nasaya at nukasta Adelpa. Nadamag mo ka din. Nukasano anagam amuda kini Sir Amir. Saan pa'y? Saan na kano matakayat nga ibaga? Awan nga tati sa bahay agapuna, akayat na aliklikan ni Sir Amir. Anya ko madayta. Dinamag mo kumakinkwa na. Ay, tsak maawatan. Likliklikan na ti makisarita kanyak. Maipanggap ka ni Sir Amir. Aminan ni amang ti pangibagbagaan na. Malagip ko. Imawag ni Lisbeth kanya kita'y bigat. Imbaga ni Sir Amir kano kinkwa na ti jaya nakin ka. Idi nakita dakin ni mamang iti project site. Tinangibagaan na iti dayta. Idi kasaritak maipanggap kin ni mamang. Saan namat kan nga inulit nga imbaga kanyak dayta? Umang-awang ni Amir kanyak. Hello? Margot, kumusta ka? Apay akong kumustaan nag-Amir. Di mo pa'y kayat na kumustahan ka. Uray agulpot ka kanyak. Amok amin na mapaspasamakin ka. Amok pa'y, no sardino, kayan mo ita. Amo nakatangata ti ospital. Kasano amo na? Anya, di mapaspasamakin ka, Margot. Apaya di ka mo tinagtimag. Kailan saan nakakadi asinarongkaran ni Dominic? Napayagan na jak nakita ni Dominic. Binaybayan nagkakadin. Kaya't mo, ta amuag no anya ti mapaspasamak kinkwana. Kasano nakatado ti amo ni Amir. May panggap kanya. Nagbayad nga ta iti mangsiim iti amin agaraw ko. Kat no amo na nga daak dito yung ospital. Apay asaan nakasarungkaran. Mamin ano umatlati. Anagkawid na. No kayat na. Tawagak ni Victoria. Saan ko ngayon Basta po naman lukoy ko makipagkita kanyak. Kasapulak ti panagpalawag na. No apayakil na at ngayon madayo. Asana nagpakada kanyak. Sika man. Victoria, masapol nga umanlugot ka ang makipagkita kanyak. Talaga anaturay ka. Wan, amo nga ato ti patang. Baknang ka. Ngamsaan mo ang tinggal ti biyag ko. Apaya makagura ka kanyak. Salod-sodom iti bagim, Amir. Masapol ka di pa lang agpakpakasya. Awan iti kinatao, nagpagpakaasi. Kapot ang awan ti asin, Ramiro Rodriguez. Saan nakapilitan? Ulitek, masapol ang makipagkita ka kanyak. Wano umayak di tabalayo. Kat maamuan da Adelfa ken Amadinong ano biyunak ide. Aldawan,
Ngam awan pa'y ni Sir Amir. Kaaduan lang agmaingoy saak dito opisina. Sa dino nga ta tinapananda. Nagsublimot tanda kristalin. Iji Manila. Agsublidan to kano kin ni Mr. De Los Reyes. Inton malpas ti processing plant. Barang kaya't asong bata ni Benji ti cellphone na. Honesto? Sa dino tayo nyo, Benji. Ada kami kan ni Sir Amir iti may sa resort. Ang ada ni Sir Amir iti cottage. Anya tiraramidan nyo dita. Diyak mo. Ha? Apay, Benji. Pagyaman ako, tapinat gamot lang ang tiawis ko. Private resort na ito, ako katimay sa amok, nga damat negosyo na dito Ilocos. Kat awan makakita ka na ta. Tapno malpasan ti amin, Amir. Anya ti ipagam kanyak. Sana nagkupas ti kinapintas mo, Victoria. Napimpintas ka kumamanan. No ni Adelfa ti kayong ingas mo. Ulitag. Anya talaga ti ipagam kanyak. Asino ti ama ni Adelfa? Ha? Di Adelfa ka ti pagsaritaan ta. Awan ti bibiyang mo. No asino ti ama ni Adelfa. Sana rakas, no apaya dinamag ko no asino ti ama ni Adelfa. Siguro na ti pan nakaamok. Saan pa ya nakikita ni Adelfa ti ama na? Ore ni ama dino. Saan na nga mo? Ti kinasya sino na? Dayta ka di tinagpayabam kanyak. Ti makipyang itipudno apiyak ko. Nasurok ang makatawan anagayan ayat ta idi. Nasdawak, takila at nagpukaw ka. Di ka man nagpakada kanya. Anya ka ti basol ko. Damagam paylaan no anya ti pasol mo. Imbad dayo akan ka. Kalpasan anaamwak asaan asyak lang ti papai iti piyak mo. Ket saan mo ngay na mo no sino ti kalaysa. Iti day di apanawan. Jak pa'y na amo ni Loribel nga ina ni Lisbeth. Makaanayan anaamwak asaan asisyak ti papai iti piyak mo. Makatawanan nga agayan ayat ta. Idad na napasamak ka na ta. Awanan ka iti pakin. Tinong panak. Iti na ito nga edad ko. Sika pala ang kinakaituro da ng tungpakan niya. Awanan ka iti pain. Ipalpalagip mo pa'y laday ta. Apay ha? Pampanunutam nga iti na minsan nga enrokmak ti bagikan ka. Kat nagpunga. Nukas pag-arigan ta si ti ama ni Adelfa. Asino ti paboram ha? Ni Adelfa? Wano ni Lisbeth? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nagmayat ko man. Nadakakibkibin ko. Dito'y ikit ti baybay. Kabayatan ti panang buyam eh. Iti ilalanak ti init. Manipod nagsina kami kin ni Adelfa. At dadagiti nagbalin ang naubyak. Saan a seryoso a relasyon. Malagip ko. Sa anak lang ata ang nagbidtot. Kasla ni Nana Victoria, tinakita kitay. Isong ata, tikin na sinarak ni Sir Amir. Ni Lisbeth. Hello? Sa dino ti ayan yung kinidad, Manong Benji. Ada kami dito igid ti baybay, madam. Iti private resort ako ti amamu ni Sir Amir. Nga damot la negosyo na dito eh. Malagip mo ka di, timpiling ko kan ka? Lading itak, madam. Amo ka makagura kayo kanyak. Diyak makasidag kin ni Adelfa. Kaputada ni Nana Victoria. Apod no ka man kanyak, Manong Benji. Dinaktong palan, san ka di? Mabalin mo kumamag ti mapan iti ayan ni Adelfa di project site. Madam, kastapay nga rod. Rimuara ni Sir Amir iti cottage. Ang mga no agawid kami. Makasangsangit ni Victoria Simbrek iti kwarto na. Apay, naggapon na nga ta.
Amang, nangag ko nga da nagsardang alugan ni Tibatog ti Balaytay. Kabisadok ti ungor ti lugan ni Manong Viner. Si Mang Badan, ni Mamang mo. Ngam nagdiretso, di kwarto na. Kasta ka di? Napay. Awan Amang. Ay, sige. Yaki magbagak kanya Delfa nakita ang sangsangit ni Victoria si Mang Bad. Ay, kasaritak tulangan. Talaga makarik na kiti kastoy. Ang keba-keba. Kas lamang mangig ko pa lang titimak ni Victoria ng agsasaybek. Malagip ko manan ni Adelfa. Sigod ang asidag tirik na kirkwana. Mariribukanak itimbaga ni Victoria. Lukas pangarigan siyak ti aman ni Adelfa. O sino kadakwada kan Lisbeth ti kanununga? Apa asimmer ka ti kwartok iha? Anda ka di ibagam kanya? Diyak na puutan di sasangpet yung ni Manong Benji. Makasurunak kan ko, ana. Amo ka saan nga tong palitibilin ko. Imbagak meten ken ka. Nakasarita kon da honesto ken Adelfa. Ngamkas ka ni Manong Benji. Saan da kayat ti agtungpal itibilin nyo? Amoyo ka din o kasano ti kasakit para kanyak? Ni Manong honesto ti munang hayat ko. Kalpasan na. Saan ka ngagsangit? Masurunat ni Tibagi. Ni honesto lang ti nakapagsangit kanyak. Gapo lang iti dadya nga Adelfa. Kalma ka. Saan ka ngagriaw? Saan ka ngagdadal ka ng italikamon ni unang ti kwarto? Kuka ni Marcot na gitoy. Kat napatpatig na niya Margot gamsyak kada kayo, Daddy. Siyak lang di nakapimpiman. Ang may sang anak ko. Ngam apay nga palubo siya mapasamag kanyang di kastoy. Apay ha! Sumardin ka kumani ha, Hoston. Kunam nga ta, adyak masakitan. Awan sa bali at tartarigagaya. Kung saan at ipagragsaka manak ko. Alala akong titurog ko. Nagrabiin nga umawag ni Madam Margot. Hello, Madam? Benji, naimbag, tas siririin ka pa ilangan. Saan ka makaturog? Isaan, nalagip kang hawakan. Si Kalaang di mabalin ko akasarita itinalim nyo. Kumusta kayo ditan? Nasaya at Madam. Agkit-kita ka di pailaan, Amir kan Kristalin. Nakasublin da Kristalin kan Mr. De Los Reyes dito Manila, Madam. Nokas pangariban, adadakas ama pasamak kanyak Benji. Mabalin, anawayan dun iti kayat ng aramidan. Apay akas tatibag bagayong, Madam. Sige, masapul nga agin na ako. Parang adapay namnamak abumigsa. Pilitan, di makaturog. Hello, Madam? Madam? Inidap na. Apay akas siya ti ibagbaga ni Madam Margot. Awan mo't ngamin ti istoryaan ni Sir Amir. Maipanggap kin kwa na. Kakurak di pa nagsangit ko. Apay ngamin nga palubos ko magsagaba. Saan na day nga Adelfa tibang tadaan iti biyag ko? Siyak tagtingnay. Tapno maagaw ko ni Odesto kan kwa na. Sana siyak nagsangit? Ni Adelfa nagsangit. Isudirong ba nagsangit? Sana siyak? Inuray ko ang magapanaw na Adelfa. Tapno sana amangag di pagsaritaan ta. Sana nakita di pa nagsangit mo si Mang pati di rabi.
Nakipagkita ni Ramiro iti may sa pribado a resort iti Kalman. Tata. Anya, tinagsaritaan niyo. Tagaslagsangit ka manan. Nakabaybaya ka panawan. Napinatanggan ko tinakam ko tatang. Ha? Timato ti pusok. Gamiti pa nagsublimanan ti saam. Tsak magawitan dagiti luwag. Ay, kasla sa nga lubungan di problemam. Tatang. Oo. Pagkawanan na ko mga. Ha? Inlimad ko kada kayo ti kinatao ti ama ni Adelpa. Adi kaya't mo asawa na na. Tsak kabainan ngay balikas. Kaya't ko amalukayan ti dagansan ti barukong ko. Tugaw ka, Benji. Masapul nga nakasarsaritak. Saan mo siguro anang ngeg, ti panagpagunggan ni Lisbeth, di Rabi? Saan, sir? Jak imuli iti mansyon ni Dirabi. Nasakit unay tinakam ti anak ko. Ningamin honesto, ti umuna nga ayat na. Lading hitak, sir. Jak kabalan atong palon ni Lisbeth. Kabuteng mo ni Victoria. Wano nga po saan mo akayat nga gladingit ti sigo na nobyam. Sir, Iti da iti agundaway. Si kalang ti mabalin ko apang ibagaan iti da ito'y. Dusak ka di da ito'y. Iti paragay ay ayam ko idi ka iti babae. Kat ni Lisbeth ita ti aglaklak am. Saan ko nakita ti kotse ni Daddy, Manong Honesto? Napananda ka din, Manong Benji. Imawag ni Mr. De Los Reyes kano. Mapandakitaan ti maipatpatakdar a processing plant. Injayan sa nila kay Sigmundo. Ti panagsukpunda iti dayta a negosyo na. Nakapimpinta sa guntaway. Awan na kasi nga kadata. Lisbeth. Apay, anya ka di adda ni Adel pangawan kanyak, Manong Honesto. At matanak, sana ka di napintas? Kasan dito ay sulisugan ako ni Lisbeth. Elizabeth, nasakit ti panagkusilap na kanya. Nga kaslama ka lumluwa. Adelfa, makakurak launay kan ka. Noon niya launay tinakita ni Honesto kan ka. Tasaan na kabailan ti magayat kanyak. Napimpintasag ba't ngam si ka? Sige. Ibalikas mo na alas tiyo galik. Kaya't mo tutumpain kan pungot-pungutin ka. Kat idumodom ka pa iti swelo. Masapon ka di adada elektiro pa ka? Panghasim, tiyak kaya masakitan ka. Ad-ada siya ti masakitan no isakripisyo ni Honesto. Saan apa nang aasi ti kasapulak kan ka, Adelfa? Mano agad at ti kasapulam? Tapno adaywag ni Honesto, ha? Mano a milyon? Ibagam! Saan ang magatadan ti panagayat ko kini Honesto? Aniya! Umumubulin na kumari. Abal ti pangananay ko kut iso ti pagbagkal ko kan ka! itay lang nga nakitak ti kasdi alangan ni Sir Amir Honesto. Nupay di mo nakita nga agpungtot. Naturay nga agsaw. Agbababawin ka dagiti nagayayaman na babae. Kat kasla ni Lisbeth ti agi karkaro. Karmansa, ti awag da iti dayjay. Saan ani Lisbeth ti agi karo kadagiti basol ni Sir Amir, Benji? Addakin ni Lisbeth ti problema. No inaklon na kumati kinapudno. Ay ayaton nakalaunay ni Lisbeth Honesto. Ngim ni Adel patay ayatak. Saan asisyak ti lalaki? Gapo siguro, kadagiti impagpakita makinalailog ng kuana. Nat nagtirek na nakin ka, kat pampanunutan na, ngay ayatom mat. Maasya na kini Lisbeth. Ngim saan amabalin nga ikaasi ti ayat. Sabali ti asi, iti ayat.
Makasangit ak naging gaitaamang. Masyanak kini Lisbeth. Gamdya ka ba ilan nga sakripisyo ti panagayat ko kini Honesto. Ay, naimbag? Nasaan na ka din ang ran? Day ta tinagbot nga kitay, amang. Nakapasakit ak launay. Injayan hagatadan na ti panagayat ko kini Honesto. Nakasaritam ka din ni Honesto. May papanit iday tabanag. Saan kami anay kan iti gundaway ang nakapagsarita? Mag-umikom ngamin iti opisina itahay. Agyaman na klaunay. Saan ka matanagan? Tagunggunaan ka. Basta idanon mo kanyak no anyaman ti maamwa. Okay, sige nga Rodan. Bye. Uray, tanapig sa akanan. Agsubli akto iti doktorin ton madamdama. Masapul alumapanak ka. Wan, jak ipalubos. Nga adda sa bali a babae a may ran kini Amir. No patay to matlati pagtungpalak. Nasken a makipinataya. Ay, saan mo ngailingad dagitiluam, Victoria? Anya ka di manan ti problema am ta makasangsagit ka manan. Nadudugtirik nak anak ang iti panagsasaipak ni Lisbeth. Saan anasaya ti panagpadakkel ni Amir iti anak na? Agmay sang anak. Napanoy-noyan. Dayta, ti panangipagkarot na. Victoria? No saan akabailan ni Adelfa alipatan ni Honesto? Siyak ti mangipamuspusan. Tapno malpasan dayto'y aparikot. Ay agararamid ka manan. Anya di pangpanggapam nga ramidan. Baamuan yun tumatla ang tatang. Uray dayto'y laang ti pangsulnit ko kadagiti nagkamtudak kini Adelfa. Tsak kaya't ang masaksakitan. Tsak kaya't akanayan nga agsangsangit. Tadyak kaya't ang maipada iti kaasat ko. Sino kayo? Saan kayo nga maam mo? Siyak ni Victoria. Anak ko ni Adelfa. Da kayo ti inana? Saan apalimod kanyak dagiti aramidam iti anak ko? Tsak ipalubos nga iruruman mo ti anak ko. Injayaan pa'y tidakkel agatad. Tapno lipatan na ni Honesto. Saan ka di? Aday tati kay batugan na? Tsaka muna niya tinakita ni Honesto kan ko ana. Takinay kayat na pa'y di may sabas tarda. Lablabas kan. Oy! Sino ka kumaha? Si Catherine Maot dito eh. Saan ka di apod no ti kunak? Asaan ngam amo ni Adelfa ti amana? Wan, dayta ti pasol ko iti anak ko. Kat sika ti umuna ama ka amo. No asino ti ama ni Adelfa? Ni Amir. Ni Ramiro Rodriguez nga ama. Sana po doon ha? Agbibisin ka abakat? Tanagkaapastos ka. Isu nga tayo ang mapasama kay Bawing ni Honesto ti panagayat na ka. Kaputa na sa isaya at ti panakapadakal ni Adelfa. Anya! Amok abasakitan ka kadagito nga ipagak Lisbeth. Tiyag pagtatakunan ti kinabaknang ni Ramiro Rodriguez. Saan ko kumakayat nga ibutaktakan ka dito? Ngamtiyakon ka ba ilan ti panangiruruman mo kan kuwana? Pumanong ka dito eh! Saan ka kasapulan? Sumardang kan ang mangirahan ni Adelfa. Kaputakabsat mo iti ama! Saan? Diyak makro na kabsat ni Adelfa! Pumanaw ko na! Pumanaw kan! Kabungkawan! Katumpaan na ka! Sige! Padasin na katagran! Sige! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan
iti sumarunungayin kami patangatang. Apeng imawag ka, Tebal. Anya ti problema? Ang babae ngay may dita. Victoria, tinagal na. Ni Lisbeth, agwalwala. Benji, ibueltam ti kotse. Agsubli tayo ti mansyon. Sige, sir. Tsak naman na ito yung ipapan ni Victoria ti mansyon. Anya nga ta tinagsaritaan da iti anak ko. Agpagpagunggan ka naman. Amo gayam ni Nana Victoria ti mansyon niyo, sir? Panagkunak, at saan na nasayata na pasamak. Ang mga nimpod nun ni Victoria ti amin. Saan tanay ka ni ti Gundawa na kapag sarita di kalmahan honesto? Isungay tala nga may bagakan ka daytoy. Talaga asaan na tanga inggaan ni Lisbeth Adelpa. Desidido amang rakrak iti relasyon ta. Sikati nagpupungtutan na. Kalpasan anapaay anang sulisog kanyak. Anya? Ginundawayan ni Lisbeth. Ti panagmaymay sakit iti opisina di kalman. Ngimsaan kong impalubos nga agbaligi amang sulisog kanyak. Gaputa saan ko akayat ang masakitan ka. Agiaman na ka. Napodno ka iti ayat-ayat ta. Karing kanita. Ngam, kasano no nagpulong kin ni Sir Amir. Kan nagparbungad na pasama kada kayo. Awan ti ebidensya ni Lisbeth Adelpa. Ken nakasaganak amang sango kin ni Sir Amir. Yamanan na itong inaramid mo iya. Nakadoawara iti kwarto, ken iti salas. Sana po na tinawag. Jack Macklon, Daddy. Kanya, Talagang awan tibain niyo. tarimaanam ti panagsasaom. Kaputasan kayo map na kiti babae, Daddy. Kaya't ko na kayo ti magibaga kanyak. Nagbalin ka di akayan ayat yun na dyan, Victoria? Saan ko maklon no kasano nagbalin na kapsat ko ni Adelpha? Iha, Apayanikan mo kasao. Saan ko maklon ni Adelpha? Karibal ko iti puso ni Honesto. Saan ko maklon na kapsat ko? Apay, ginaramid mo data. Nakadanon laki din kini Amir, data pasama. Sa anak amabutan tatang, inaramid ko dayta para kini Adelpha. Tangay jak mapilit ni Adelpha sumurot kanya nga agsubli iti Australia. Ay, talaga ka din agsubli kay Jai. Nunalukoy ko kuman ni Adelpha. Sa anak kon anak kaliklik kini Amir. Umuno na pa'y ni Lisbeth na nakamo. Ipod no akin na tao na Adelpha. Nangimsan na amaklon nga kamsad na. Uray saan na amaawat tatang. Saan na amabalusing-sing dayta akinapudno. Ay, hanya tiga po na. Apay nga naramid mo dayta? Tapno sumardangan ang mga iraruman iti anak ko. Nasakitanak iti panangtsaya ni Lisbeth kin ni Adelpha iti takkel agatan. Tapno atay wan na ni Honesto. Tapnoan niya. Makipagtagikuan ni Adelpha kadakit ti sadikuan ni Amir? Tata. Dahil ka di banggap mo? Nagragot ni Amir. No apay a pinanawak adyak nagpakada. Kano asino ti ama ni Adelpha. Amok ni Amir ti mangibaganto kini Adelpha. Nga iso ti ama na. Ay, nasayad lang no kasta ti mapasama. Ngam ka sa dun. No adamang riribo kiti biyag na po ko. Ni Lisbeth di kaya't ko asawan. Tasan na ama clown. Akabsat na ni Adelpha. Isumot lagayam aging gaita. Kitawan kayo pa lang ni Sir Amir dito yung opisina. Nagsubli kayo gayam dito mansyon. Saan pa arim mo ni Sir Amir iti mansyon, Honesto? Saan nakakadinga inawagan? Saan, Mat? Nagkapo ka nun ni Nana Victoria dito yung mansyon. Iso ang nagpagunggan ni Lisbeth. Anya? Ngumapay? Dahil tati saan ko ang masungbatan, Honesto? Naamuan lakit din ni Nana Victoria. Ti panangidjaya ni Lisbeth kini Adelpha iti dakkel agatad. Tapno adaywan nakon. Anya? Ket napansin na langad ni Nana Victoria. Saan na maawat ni Lisbeth akamsat na ni Adelpha. Ang andaman na yun, tigura na.
Saan ko marumbang ay naramin ni Victoria na jay? Masapo lang makasarita ka na magiging apay nga naramid na tikas jay. Margot. Hello. Manon alawas yung kinibengi dita probinsya. Awan san panggap mo amang sublikan niya. Ado, ti pakariribukak. Kaano nga minti pa nagkasarda honesto kan Lisbeth tapno makadarayang mo. Saan ka kumaamay ramrama na dagan sanit ti anak ko, Margot? Tibiyag mo, Tiernosem. Amir! Ibagakin ka. Ang babawi ako. Pinagbalin ko di Diyosen ti kinabaknang ko. Tapno maaramid ko ti kayat ko. Ngamsan lagay makwarta. Kan nailubungan na ragsak ti makaparagsak iti may sa tao. No kuma may sublik ti napalabas. Tapno maator ko nag itibindot apang ngedeng ko iti biyag ko. Inaramid ko kumaan. Kalpasan nga imawag ni Sir Amir. Asyak ka no pailang ti makaamo dito'y opisina. Imayak dito'y project site tapno makasarita ka. Maipapanitian niya, honesto. Ni Benji ti nakaamuak iti daytoy. Napan ka no ni Nana Victoria iti mansyon. Ket kasta unay pa nagpagunggan ni Lisbeth. Ha? Apay anapan ni mamang iti mansyon. Anya tinagsaritaan da ni Lisbeth. Adda atap ko asinalangad ni Nana Victoria ni Lisbeth. Wino adda pa'y sa bali ang nagsaritaan da. Kas ko maiti, anya? Damagam to ka ni mamang mo inton makasakmpet ka. Nakasingsingpat ni Amir, kabayatan ti panagsaratan. Kasla saan nga isot kasarsarita kita. Agpapabawi ka no. Kasla kaya't nakakonsensyakan. Amo na nga taa talaga. Dagiti mapaspasama kanya. Basol na ti amin. Ngam, ti kay patukan dayta panagipalis ko. Kat siya madlati aglaklak amin. Saan? Diyak maaklot. Diyak pa'y kaya ti matay. Maagasa ng itiday to'y asakit ko nga inyakar ni Dominic Kanyak. Ana-alan kadagiti nagtumad-tumad anak relasyon. Lalaki kay babae. Iti na ito a cottage, tinangawisak hindi ka ni mamang mo. Hindi nagsarita kami. Itala nga mawatak. No apay, anak sinagtirik nakin ka, Adelfa. Nagkita kayo gayam kin ni mamang, sir. Awan tinibagbaga na kanya. Awan ka di pa, tinaibagbaga nakin ka, may panggap, iti amam. Awan mat, sir. Tsak mawatan na siya marikrit nak. Tsaka mo, no kasanong ipunok kan kati amin. Abom, may sa ni Victoria nga inam. Karag itinagbalin, kaayan-ayat ko. Adelfa iha. Pagkawanan na ko. Siya ti amam. Da kayo ti amang. Day tatipon no. Adelfa, anak. Tsak may latawan niya ti marikrik na kiti da ito akong taway. Tsak naman ada kayo ti amang. Kaya't ko ang manipon nita. Awagan nak iti daddy. Daddy? Karag di apanawan. May sa ni Victoria karag tinagbali na kayan-ayat ko. Iti laksid, ti panakaamuna. Asaan nga iso ti babae, iti biyag ko. Impalubos na at tagikwaag. Kalpasan na di. Saan na nagpakita ni Victoria kanya. Gaputa pinasakitan niyo, Daddy. Nasakit iti may sa babae akas kanya. Asaan lang asyak ti kaayan-ayat ti nobyo. Ngam na impudno na idi ang nagbunga ti panakalipat mi. Ang takder ko kumatidayaw na. Dayta ti paglintigak, aging gaita. Ano asino ti masikugak, ikalay sa. Daddy, ada kayat ko adamagan kada kayo. Nagpagunggan ni Lisbeth. Kalpasan ana ibaga ni mamang ada kayo ti amahan. Nagkabsat kami. Wag, kasta tinapasamak. Ano
Anya nga rodan ti aramidan tayo itadadi. Asino ti paboran nyo kada kami kin Elizabeth. Katagpada kami nga anak iyo. Oh, mariribukan na iya. Agpada kayo, anak ko. Agpada kayo, apat-pat ka. Anak ko na simrag iti opisina tap na maurnos ko na iti aparikot, Victoria. Kalpasala nakasaritak ni Adelfa. Isaruno ka. Dukasta, amod ni Adelfa asika, ti aman. Impudno ko. Kaslagamin awan panggam mo. Amang yam amukin ko na. Asyak ti amana. Numabalik, saan ko akayat amaabuan na rita? Yam, anya tinaramid mo. Gapoy ti panakisaritam ka ni Elizabeth. Kastao na iti panagpagunggan na. Salsala nga kadi, ha? Sa anak ko nga inunaan. Nasakit tinakabukan kasta kadi, ha, Amir? Ngam nasaksakit tinamayan ni Lisbeth iti anak ko. Panag at Jack Maclon. Daskan amaminggan ni Lisbeth ang mangiruman iti anak ko. Saan ta ko mga sinopyat? Gapo ka na iti anak ta. May salaang ti anak ko, Amira. Ni Adelfa lang. Amum kadi nga impaidam ko ti panangipatag ko kini Adelfa. Kapo iti kurakan ka, Amir. No namuak nga agdadagsan ka iti. Inkalay saka ko ba? Saanan amay subliti na panapas. Pasol mo matlaan. Awan sa bali at ari kakayak. Tsak kayat amay ruman ti anak ko. Kaputag padadalaang at nakarbangan na. Mami, anya man ang tibagayo kanyak. Saan? Diyak ka manugot. Diyak kaya timayag na dita Amerika. Asa ko na makasaritak ni Adelfa. At na panunot ko nga rapidan. Tapos siyak ti pagtungpalan ni Honesto. Nakasta, namuha mo na ni Amer ti amam. Kita mo lang agpaiso ti gasat. Kalpasan, tinabayaga pa ng ilimod ni Victoria ti kinatao ti amam. Namuamad lang. Nasakit nga ako, tigasat na ito yaman. Dan kakadya maragsakan. Tamo mo ti amam kan binigbig na ka. Nasakit na gitilinagam ko kini daddy. Isuti mo na anang itsaya kanyak itidakal agatan. Tapno lipatak ni Honesto. Ay, saan na ba yung amin nga amo nga anak na kayo dili? Kati pagbutbut na kita. No kasano nga agsango kami kin Elizabeth. Ay, hindi. Adelfa. Isumat lagayam ana sa dagtirik nakan ko ana. Inuha pa ama siya nakan ko ana ama. Ni Elizabeth. Isang bata mapuk. Hello? Hello. Adelfa, diyakin pagarok nagkabsat tayo ti ama. Datang ang karibal iti puso ni Honesto. Lisbeth. Dahito iti bagakan ka, Adelfa. Saan ka amaglon akabsat? Malaksid na umanugod ka iti kondisyon ko. Lipate mo ni Honesto. At nakatimanan nga pinasakit ta, Lisbeth. Nasakit una iti kinapod no, Adelfa. Apay asi kapay. Nung kaano masaksakit na anak no, apay asan asyak ti ayatan ni Honesto. Isupay di pa nakaamo kakabsat kagayam, hindi ama? Isumat lagayam ana si dagtirik nakidikan ka, Lisbeth. Agkabsat tagayam. Ulit na ka, Delfa. Na talaga napatagakan ka kakabsat mo, hindi ama? Sikati inauna. Katsika ti agpamuson. Saan adito'y telepono ti pagsaritaan ta? Kaan anya ti kayat mo? Oh my God, ito'y mansyon? Gaputa da karbungam kadagiti sa nikwa ni Daddy, kasta? No saan mo akayat nga umayak di ta mansyon? Agkita tayo ti sa bali a lugar. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga
Ag-subscribe ka ta mga ano may panggepkeng kan, iti sumarunungan kami patangatang. Kaslasan mo takas di busina tilugan ni Vener sa dinong at tinapanan ni Victoria. Ay, san ko na igawin na Adelfa? Makisinarak ka no ni Lisbeth. Ay, Naimbaga malam yo, Amadinong. ay kastamat, dumanon ka. Ni ka di Adelfa tirantam. Ay, kapambanaw na. Agkita na ka no ni Lisbeth. Sa dino ti pagkitanda. Mapanda ka di iji mansyon. Ay, dahito di saan ko nga mo. Kasla, ibawil sa ni Lisbeth. Nga umadak ni Adelfa iti mansyon da. Sa dino nga ti pagkitanda. Sige, Amadinong. Awaga klangan ni Adelpa. Sana napakadaan ni Manong Jack ti panang nilibas ko iti kotse. Kaya't ko nga awan ti makasingay ti panagsarita mi kini Adelfa. Masabong na krinisot kami. Isunod nga kaya. Nga uray Jack maawatan no apay akagurak ni Adelfa. Makarik na kiti asikan ko na. Magkabisat kami kaya mi ama. Kaagaw ko kadagiti amin na sanikwa ni Daddy. Karunana. Saan ang mabalin? Saan ang mabalin na bukudan na di amin? Talagang awan ni Lisbeth iti kwarto na, Benji. Saan ka nung amo ti katulong no sa dino tinapanan na? Kunani Mang Jack, sir. Saan na napakadaan ti panangilibas ni Lisbeth iti kotse? Oh, napanan na nga ta. Sir, ni Honesto ti dimtang. Naggapuak iti balay da Adelpa, Sir Amir. Ngam ni Amadinong laang, tinakasaritak. Inawagan ka nun ni Lisbeth. Kati amok na umay dito yung mansyon. Awan ni Lisbeth iti mansyon. Linibasan na ni Jack. Sa dino nga ta tinapananda. Ang mga noan niya tinapasamak kini Adelpa. Jack magustan dahi tangay bagam onisto. Saan nadangran ni Lisbeth ni Adelpa? Gaputa amuda ngagkabsat da. Awagan na ni Onesto. Ang mga na pa ni Jibalay kat na amuan na kini Amadinong apin manawag. Sino ti mo awag kita cellphone mo, Adelfa? Ni ka di honesto? Lisbeth. Apay adi ka sumumbat? Ni honesto ka di detal? Idibom ta cellphone mo. Diyak kayat nga daba kasi nga ti panagsarita ta. Pagustuhan kay ti dayta, Lisbeth. Aging kay ta. Uray na amuamon nga kapsat ta. Kat makagura ka pailangan kanya. Saan ka maawat na kabsat? Nga, Malaksid no manugot kay ti kondisyon ko. Lipatem ni honesto kat aklonen ka matakabsat. Ngam awan ti matawid mo kadagti sa nikwa ni Daddy. awan ti panggap ko ang makiinagaw kan kakadagiti sa nikwa ni Daddy. Ne! Daddy pa yan ti awag mo ka ni Daddy? Inaklunak ti amata nagtaodak kan kwa na. Kailiw ko mati pamatag ti may sangama. Agraraman ka madaan ti ama Adelfa. Ngam sana day ti kayat ko pagsaritaan ta. Kan sana day ti kayat ko manggagkan ka. Lisbeth, nulipatek ni Onesto. Namnamaam ka di nga ibawing na tirik nanakan ka. Tanya ti kayat mo asawan ti day ta, ha? Saan ama ayat ni Onesto? Tsak kaya ta masakitan ka. Ngam, ad-ada asyak ti masakitan. Tsak kapawilan ang mabukaw ni Onesto iti biyag ko. Tinumpanak. Saan ka abalsan? Nuday ta ti pagragsakam, Lisbeth. Ang niyati ko na. Saan mo ang nakita ni Amir di ta opisina itinagmalam? Apay ka no? Ulit man. Sigurado ka? Sige nga, Rudan. Bye. Ang kamsat da adil pa kin Lisbeth. Kat ni Amir, ti ama ni Adelfa. Nagkasatanday tiya'y ababae. Pimayso day di impagbaga kada Amir ken Lisbeth.
nga amangan no da sa bali a babae iti biyak na. Nobya idi na Amir, dahil a Victoria. Kat ni Adelpa, ti bunga ti kinadursok ni Amir. Kasanon no sublian ni Amir. San ang mapalinday tay? Di akong maawagan ni Adelpa, Benji. Inidap na ti cellphone na. Anya nga tan tinapasamak da ni Lisbeth. Saan damat nga tangag din ng ran, honesto. Sapay ko matakas ta. Itapay, tanaam mandan nga agkabsat da. Agkapyada ko ma. Kasla narigat ang mapasamak data, Benji. Gapo kanyak. Gapot agkabsat da. Agpinabos oy dakuman. Ket asino ti agpabus oy, Benji. Isakripisyo ni Adelpa ti panagayat na. Saan ko ang mawagan ni Adelpa, tatang? Nakaitot ti cellphone na. Ay, apay nga ta. Inya tinapasamak da nga tan kan Lisbeth. Saan na ang mabalin ang maisatmak ti anak ko? Ni Amir ti agsumpat kanyak. Ni nga tao nisto. San na lang nga ta nasarakan ni Adelpa. Uray na Amerika naman nalagid din. Di ba nagkita na kitang kamsat? Isublat ko nga awagan ni Onesto. Ay, nay, adadim kang ang mga ganun nasarakan mo lang ni Onesto ni Adelpa. Nay. Di Adelpa ka dinaytan, tatang. Ay, taksin sa mo na jay. Kanadil pati dimsag. Ay, Diyos ko, wag yaman na. Awan na pasama kita po ko ka na pintas. Sa tino tinagapamiha, inungtak ni Jack tapayan nalibasam. Pasol yun ay Dad. No saan ko maaga po iti kinaalikot tagyo iti babae? Saan ko maanagbalin ang kabsat ko ni Adelfa? Tagkita kayo ka din kanya Adelfa. Well, natungpak. Kapoy dinalaw sa pungtot ko. Nawan serbi na ang kabsat. Di man lang pabusoy kanyak. Anya? Kaya't ko na kayo ti makisarita kang kuana. Alukuyan nyo alipatin na ni Onesto. Tapno adda matawid na kada kayo iti sa ni Kwayo. Tano saan? Nasaysayat lang ang nasurutak ni Mami di Amerika. Laksidan kayo nga, ama! Mariribukan ak lang arudan. Awagan nak pa lang ni Margot. Kanya nga tamanan ti bagana. Naimbagan nga tan. Hello? Awan pain mo, Amir! Sanak abas sawangan. Kunang nga taadyak maamuan. Nakaalang utag ka iti babae. Nobyang gayam ti ina ni Adelpa. Katsikat ti amana. Mas daawak no kasano ana amuam dayta. Awan ti may limod mo kanya, Amir. Adda pa'y nga awan mailimod mo kanyak. No kayat kung ay kasar ni Victoria, awan mabalin mo. Saan? Margot! Anyat mapaspasamak kan. Kuna ni Lisbeth, atap no maawat nakakabsat na, kat masapul ka nung isakripisyok ni Onesto. Parag ko na. Manggunggundaway lang. San nakaamaglon, agabsat na. Kasta unay apungtot na amang. Kanya agad gaminin na ya. Apayada kayo pa'y ngagkabsat. Tinakapasamakan di kasto. Mariribok ka na amang. Kaslad adaan nariribok dagiti pasama. Pagkal maablawang tiriknam. Malpas tumat lang dagito ya parikot. Panubog lang damin. Sapay na kuma. Ningat amamang, anya ti sumaruno apanggap na. May banggab niya. May banggab ka di kadakwada ka na mer, di kahit masawan. Ewan ngagpaiso. Ngangatan ti karirik na ni Victoria ka na mer. Ngam, ato nadawan ti nabalabas.
ket ni mamang mo timma tayo amis mo. Nakakapsutak man. Ipanagritak itibagik. Ang kakapsutak. Kaslaan mo ni Amir, di kasasaan ko. Inagpugtot patay lang. Ang sarsarita da Amir, kanday jay a Victoria. Amangan no ang sublit te karirik na titunggal maysa. Nawayata ang makapagsinubyan. Gaputa, saan nagmat ngayon kasar ni Amir? Saan ang mabalintay to'y? Mapasublik lang tipigsaka. Agawitak. Reripukap kita. Mulmulang lingan nakmetlatan iha. Mabalin ka din ang sarita ta. No kasarita kayo, Dad. Matulungan da ka di. Itatanamuan yun asaan lagaya masisyak ti anak yo. Maksayanan ti panangipatagyo kanyak. Awan tagbaliw iha. Sana ka mamati. Luklukwan daklahan, Dad. Ang mga nod at dapay akay kayat yun ni Adelfa nga mitisyak. Kaputa na singpat. Idinto ta siyak. Uray anya pa'y ti kinataom. Anak kan tulat ta. Dad, no talaga ang napatagak ka na kayo. Kasarita yun ni Honesto. Alya, Nagigtot kayo. Saan nyo kabailan nakasarita ni Honesto? Saan ka di? Oray ni Adelfa. Kaya't ko kasarita yun. Nung umanukot ni Adelfa, tikit-kidawag kan kwa na. Alpasan ti parikot. kinasaritak idin ni Honesto. Ngam kasaritak manan. Agyaman Dad. Kanada kayat ko amamuan. Anyat plano yo, may panggap ka ni Adelfa. Ayaban nyo katimot ngagnaad dito'y mansyon. Saan ko pa yan napanunot na itabanag? Saan ko pa yan nakasarita anasayaat? Minamaag day ta kahit ang mapasamak ni Lisbeth. Tatang, mangkunkun taway laan. Awan ka dit ibanggap mo ang makisarita kini Amir. May bangga pwede dahi tabanag. Numabalin, saan kun akayat akasarita ni Amir? Saan na maliklikan na mapasamag dahi ta? Gabuta masapo la pagsaritaan ti parikot. Dadil pa kan Lisbeth. Ada kahit ko adamagan man kang kakit saan na kumakagura. Tatang. Awang ka din tinabati ariknam kini Amir? Saan ko akayat ang mapagsaritaan tayo ta? Kalpasan ang pinanawak ni Amir idi atyak nagpakada. Sinira akon ti puso. Kinidlaw ti anak ko akasarita ka man na Honesto. Amok asahan na palimod kan ka. Ngagkabsat na kan Adelfa. Uwan, sir. Amok detan. Maragsa ka na, ta saan gaya mamay sa ti anak ko. Ngam tinalading ita panunutin. May sa alalaki ti ayayatin da. Ngum ni Adel patay ayatak. Kasanon ni Lisbeth, kas may sa nga ama. Diyak kayat nga adamay sa nga anak ko hamal-malday. Sir. Kasladyak maawatan ti kayat yu asabuan, sir. Adaywam ni Adelfa. Nagasagana akamangtad iti uray mano agatad. Lading itak, sir. Sa anak nga agpanpanakkel kada kayo. May sapay. Agpada nga anak yu da Adel pa kan Lisbeth. Amok amaawatan nyo ti kayat ko asawan. Ha? Excuse me, sir. Agpakada kon kada kayo. Awawagan nak ni Adelpa. Hello, Adelpa. Madam mga agsasarita kami kini Sir Amir. Ngam, nagpakaada kon kinkwana. Anya din nagsaritaan nyo kini Daddy?
Maipanggap kada kayo kay ni Lisbeth. Ha? Nasaysayat nga agkita ta. Sukunan ka iti pagtabtrabaho am inton malang. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Saan ang nakapunbok ti numero nga umawawag kanyak? Sino nga tada ito eh? Kanan niya ti ibagana kanyak. Hello? Juan? Siya ngagpaiso ni Benji. Sino kayo kadi? Ay, Mamdang. Si Kagayam. Pasensya kayon. Tadyak nalasin na dagos ti boses yo. Nakita yo iti call register ti cellphone ni Madam Margot. Ang nagsaritaan mi. Anya? Ni Sir Kumati kasarita yo? Sige Mamdang. Ibagak to ken kuana. Juan. Kan padasan nyo manan nga awagan. Sige nga Rod. Kastapay. Bye. Na-hospital ka no ni Madam Margot. Ay, aday bagakan ka, Victoria. Nakal ti may tulong mo kin Adelfa. Tapno maminggan. Isa na panagkinawatan da kin ni Lisbeth. Gapukin ni Honesto. Kasaritam ni Amer. Nubabalin. Saan kun akayat akasarita ni Amira? Abay, alikli ka makasarita ni Amer. Anak yun ni Adelfa. Weno kabuteng mo akasanga. Gaputan na italimang di panangipatag mo iti puso. Pangaasip, tatang. Saan yun nga ulitan nga ipagkatay ta kanyak? Kurak ni Amira. San na kuma akagura iti dito yung ibagak Victoria. Noeng pa ka mo kumakin ni Amir day, ngagdadagsin ka. Abangan no, ingkasar na ka kuma. Saan yun nga ipalagip kanyak dayta, tatang? Isinalaangan ni Adelfa day chay nga honesto. Dayta tinagsaritaan mi kini Sir Amir. Adelfa, injayaan na kitidak kalagatad. Tapno lipatan kan. At ibawing ko terik na kini Lisbeth. Anya? Saan ko kumakayat nga ibagakin ka dayto eh? Gaputan na sakit para kin ka. Agparparang anapat-patag ni Lisbeth kini Sir Amir. Idintong agpada kayong anak na. When honesto, nasakit. Pampanunutan na ti pagragsakan ni Lisbeth. Kasanuhak mat. Baybay anak ang masaksakitan. Kasaritam ni Sir Amir, Adelfa. Panawanan nga ilaban mo ti kalintagam. Italaing ang mautom ko abito ti naramid ko. Agparparang ani Lisbeth ti kang kanunungak. Lumaibaga ni Honesto kini Adelfa tinagsalitaan mi. Masakitan lakit di. Apay nga gininom kayo, Dad? Nakasarita yung ka din ni Honesto? Wen, kinasarita kita Lisbeth. Kat? Ay, Apay nga sinahi kayo? Sana mabalinda ito'y, Dad. No ayaten nak ni Honesto. Kabalak, tagbaliw. agsarita ta na saya at inton madamdam. Sumbatak lang dahil ti umawawag kanyang. Hello? Anya? Ni Margot at dahil ti hospital. Nakaaron ti sakit na. Ket amangan no saan nan amalasat pa'y. Sige, pumay kami dita. Bye. Nasakit tinagam ko kini Daddy. Injayana ni Honesto iti dakkel agatad. Tapno sinak ni Honesto. Iti kasta. Ni Lisbeth ti ayatan na. Mawata ti marikrek na Madelfa. Anak nakmat ni Daddy. Apay nga adda kanunungan na ni Lisbeth. Saan na kadi maawatan asyak ti ayatan ni Honesto. Kat saan mabalin nga ayatan ni Lisbeth ni Honesto. No, datuma. Narigat ti kasasad ni Amir. Mabalay na kayat na kayo. Napagustuhan na doa.
Ni Daddy ka titi kanunungan niyo, amang. Kasano ko maakayat na kami apagustuhan adwa? Saan ko akan kanunungan ni Amer? Ting-tingitingag lang ti sitwasyon. Kaya rigan na ti may pipit, ti tinagbatan, ti duwadadak kalabato. Kanayon langan nga agpagpakumbaba amang. Panawan matan nga ilaban ko ti kalintagak. Anya, ti kayat mo asawa ni ti dayta? Lunas kan atuntunak ti kalintagak kadagiti sanikwa ni Daddy. Aramidag. Anya? Anak na kami adwa ni Daddy. Manipot pa iti. Mas asya na kon kin Elizabeth. Ngam kun tawayan na ti panagkapsat ni. Tapno maagaw na ni Onesto kanyak. Banag adyak ipalubas. No, dayta, di mapanunot mo ana saya at Adelfa. Sige, nga mamanganusan kayo ang makapagtunos kin Elizabeth. Makaamuditan. Amok as anak ang matulungan ni Mamang. Iso asya kon ti agtignay. Nalipatak gayang nga imbaga kada kayo. Ngay mawag kanyak ni Dang, sir. Adda kano iti ospital ni Madam Margot. Nalpas kami na nagsarita ken ni Dang. Sana nagbidto ta binayadak amang sipot kadagiti amin agaraw ni Margot Benki. At relasyon da iti dayjay a Dominic. Anya? Mabalik na silahis ni Dominic. Ni Dominic lakad di tinakaalaan ni Margot. Iti sakit na. HIV positive ni Margot. Kat sigon iti doktor. Delikadon ti kasasad na. Kunan ni Dang amarigatan kanupayan nga agsao. Kaasimot ni Madam Margot, sir. Jak pagarupon nga adda kas taas sakit na. Basol na matlang. Ngam uray nuli ni putan nagbenji. Masyanak matlang kan ko ana. Kahit ko makita. Ngam kasano? Kat nagado aparikot asang sangwag. Kung nagpagsaritaan tayo, ti pa nakisarita yo kini Onesto. Nangagmumat tinagsalitaan mi kinidang maipapan kini Margot Elizabeth. Ang mga nagpampambar kayo lang, manen. Napatpatig samot ni Adelfa, kada kayo. Dangag ko tinagsarita nyo kini Adelfa, tatang. Sana nga umanugot at tuntunan ni Adelfa, ti panakatagikwa na kadagiti sanikwa ni Amir. Ay, mawatam ko matipanggap na Adelfa. Sana kayat ti mayrurumanan. No apay asaan na akayat ti makisina kini Onesto. Nagbiyaga ngawan lalaki ti biyag ko. Kalpasan ti panangluko ni Amir kanyak. Ay, dahita din nagdumaan niyo kina Adelfa. Amo na nga ilaban, ti kalindagan na. Tatang. Saan ko kayat na sa irin tiriknam? Ngamawatam ko man ni Adelfa. Agsabali kami iti sitwasyon kini Adelfa. Hangam, tapno saan nyo ako naan nga awan bibiyang ko kini Adelfa. Siya ti makisarita kini Amir. Ay, nasayaat. No kaya't mo madla nga kasarita. Para kini Adelfa, tatang. Aglap-lapusan ni Lisbeth. No, mabalin ko malang. Makapagkinaawatan da. Narigat ang mapasamak na ita. Tadakkel ti problema iti ugkali ni Lisbeth. Mapuwi si taklawan ay kinitati. Kasla sa anak ni Taltalag. Di na ibagaan ni Adelfa ti kanunungan na. Sana mapalin. Kaya't ko ti agpagungkad no kastilaan. Awan mang ipatpatag kanyak. Nada ko man ni Mami, ti denag. Yung kagurat ni Mami. Gaboy ti panakisina na ni Daddy. Sa ita, kaya't nakaalaan ni di Amerika. Kaya't ko ti mapan ni di Amerika. No kaduwak ni Onesto. Ni Victoria ti sumungad. Amangan lumadlaw ni Lisbeth idadating na. Kat anya pa ti mapasabag. Kalpasan day ti panakisarita kini Lisbeth. Tsak kuman umadak ni ti mansyon mo. Nga masapol ang makasarita ka, Amira.
Agyamanak no kaya't nakakasarita. Agsarita ta. Ngam saan amay panggap ka na ta? Amir. Saan anain kalintagan ti tratom kada Adelfa ken Lisbeth? Nalawag akan kanunungam ti anak mo. Anak ko idadwa. Juan, anak mo idadwa. Ammom ani Adelfa ti ay ayatan ni Onesto. Ngam apay nga idel-del mo ni Lisbeth ken Juana. Numawatam na kumati sitwasyon ko, Victoria. Nalakalaang ti aramidem, Amir. Saan ka makibiyang? Gaputa urayan niya ti mapaspasamak. Saan tayon ama pagsina da Adelfa kan Onesto? Saan mo abirbirngasan ni Victoria? Rumbang adayawam. Gaputa kasla mamang mumaten. Gaputa agkapsat kayo kini Adelfa. Saan ko ang maawat ang kapsat ni Adelfa? Palaksid nung manugot iti kayat ko mapasamak. Kasanon no ni Onesto ti saan ang mga yatken ka, Lisbeth? Anya, iparupayo kanya ka ni Adelfa laan ti maikari nga ayatan ni Honesto. No kayat mo nga ibawing ni Onesto ti imatang naken ka. Masapol ang maipanaknak mo ang maikari kang ayatan. Agparang ka, Lisbeth, dagam di baga. Imawag manan nidang. Kitaak ni Margot. Anya, tapna niya pilaan. Napatmatag ni parikot ko dang. Nadakas man di mapasamakan ko anya. Gunggunana. Imawag manan nidang kanyak. Nakasarita na kanon ni Margot nga mapagbitlaeng. Mahigatan kanon. Kasapsapulan na. Ni Daddy, awagan na. May panggap nga tayo ti panakisarita ni Mamang Kankwana ti ibagana kanya. Hello? Adelfa, denggam di bagag. Manipo din ton bigat ag suplika ni ti trabaho may opisina. Daddy? Abutan ka kaditin ni Lisbeth. Agbata kayo iti karbangan. Gaputa anak kayo adwa. May sapay. Napatag dahil yung ibagagkan ka, Adelfa. Awanan ti panawan ko ang makisarita kini Onesto. Taapay, Daddy. Masapor nga gawid ako di Manila. Kitaag ni Margot iti ospital. Nga magsubliak matlaan. Apay, anya tinapasamak kini Ma'am Margot. Sige, Adelfa, kat na agap apuraag. Saanan asinumbatan ni Daddy ti salutsod ko. Nasayat mo't no pumanaw pa lang ni Daddy. Agalwan dagi diyang agin akanyak. Riripo ka kita. Amo, asaan na ka matulungan ni Dad. Katday jay mat nga Onesto. Kagurag, abaya di nakikan ni Tigundaway. Maragsa ka na klaunay, tapi nagsubli na ka ni Sir Amir ngagtrabaho di opisina. Podno ti kunana, adda karbangam iti opisina. Saan abasol ni Daddy? No ape asaan na panabigbig nga anak na. Ti basol na lang. Katgapoy ti kinaado ti babae ti biyak na. Wan gayam. Sika ka no pa'y lang ti makamoy di opisina. Ha? Taapay ka no? Agsubli di Manila itangal daw ni Daddy. Mapan na kanu kita ni Tita Margot iti ospital. Awan kanun panawan na makisarita kan ka. Nagkilaman ni Margot, Benji. Talaga marigatan ng ngagsaw. Nakakaasita lang ni Madam Margot, sir. Nagkutungan. Kinalos siya. Wen, dago sa nagkapsot ni Margot. Gapo iti sakit ni Dominic, anayakar kan na. Naiturod na kayo aliniputan, sir? Makapungtutak iti daytangay naramid na. Mapampanunot ko, Benji, na ito'y siguro ti dosak. Sir? Nautob ko nagitibindot ko. Naglablabasak. Nang runa, tasaan ang makikinaawatan ni Lisbeth ken Adelfa. Gapo itinalaos a panagayat nakin ni Onesto. Manipo, di tangal daw. Nagsublin ni Adelfa iti trabaho na yung opisina. Rumbang laan tatang. Adda karbangan ni Adelfa
kadagiti sa ni Juan ni Amir. Di bambanunod naglaang numamuan ni Lisbeth katriribugan na yung opisina. Day tati saan na nga aramitan, tatang. Tadyak ipalubos nga iruruman na ti anak ko. Kaslay ti sagot ti balay ti nagsardingan tilugan. Ay, amagano ni Vener day jayan, tatang. Ay siya kundi mapan magilukat itiri daw. Elizabeth, anya ti iba ka day ta, babae. Mabalin nagsarita ta, si ka, babae. Bastos ka! Laglagi pam! Sa nga ili ka lang! Apay asong batan na kiti ginububsang. No kasano ti panang tratong kanyak? Kasta mo ti trato kan ka, kaputa saan ka amay karingag, bali na may kadwang inak. No kasta ti kinagubsang ti panang kisaritam kanyak? Sige, dumanon ka. No nyaman ti kayat mo nga ipagkakanyak. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsalan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Unang nga tajak among ngay may kaya mansyon. Anyat ginagaran. Tuntunom ka diti kalintigan ni Adelfa kadagiti sa nikwa ni Daddy? Ha, iti ka ano man? Saan kunto abigbigan na kabsat ni Adelfa? Ngamno manugot ni Adelfa iti kondisyon mo nga ipabusoy dakan ka ni Onesto kat maaklon mo akapsat. Saan ka di? Abom, tsak kuman kaya ti umadak iti mansyon. Agam napilitan na. Ngamiti pa nang ijaya ni Amerke ni Onesto iti dakkel agatad. Tapno adaywan ni Adelfa ni Onesto kat sikan ti aklonan na. Daytan ti kagkurak. Gaputa dayta ti kiniddaw ko kini Daddy. Banag asaan arumbang, Lisbeth. Agpada kayong anak ni Amir. Kat masapol nga awan ti kanunungan na. Kat no ibingayan ni Amir ni Adelfa kadagiti sa dikwana. Awanan ti gapo na ajayaan na iti dakilagatan ni Onesto. Saan amabalin? Apay nga asaan mo amaklon. Nga urayan niya ti aramidam, Lisbeth. Saan nakaamaayat ni Onesto. Pabainan nak ka di? Amo ka masakitan ka, Lisbeth. Agkabsat kayo kini Adelfa. Ngam agduma ti ukalyo. Gaputa saan kami nga pada iti ina? Iparparupam ka di kanyak? Asaan anasaya ti panang padakkel kanyak ni Mami? Ako nga do ti nagkamtuda kini Adelfa. Ta saan adimakal iti dandag. Ngam saan abinaypayan ni tatang. Mingbingam tilangami ti sarming, Lisbeth. At na pagkakaingasan nyo kini Adelfa. Anya pa ti sumaruno nga ibagkam kanyak? Sana danas kan nga ibalikas ko. Gaputan adalang amasair tiriknam. Sikat ti makaamiris no apay asaan nakaamaayat ni Onesto. Sana mabali na din akmayat ni Onesto. Saan ko maaklon? Gurak na dyan bakit Victoria nang ibaga kanyak kadagajay. Kaya't nalang nagamgaman ti kinabaknang ni Daddy. Yung saan ko ngay palubos. Sana mabalin! Masapula siyang tiyayatan ni Onesto! Oh, apay, Jack. Anya, agpagpagungkan ni Lisbeth. Apay ngamin. Oh, dapan kayo iti balay da Victoria. Baybayan nyo latam ni Lisbeth. Oray, tagawid kami ni Benji. Maawanan. Saan na maagasan ti sakit ni Margot. Sige, bye. Awagak ni Adelfa. Saan kumaan nagpagungkan ni Lisbeth? No saan at inutupan ni Victoria? Daddy? Adelfa, kawawag kanyak ni Jack. Madama manan nga agpagbagungkan ni Lisbeth. Anya? Jack, amuno anya tinagsaritaan da ken Victoria. Napan ni Lisbeth iji balay, Daddy? Amok ti marikrit na, Adelfa. Nga maawatam kumamet, tirit na ni Lisbeth.
agkabsat kayo. Nakalkaldahan lang nga panunutan amay may sa alalaki ti inayat yo. No kasano ti panangipateg mo kini Onesto. Ad dapay ti panangipateg ni Lisbeth ken kuana. Wan amang, gapoy ti panakisinungbat ni mamang kin ni Lisbeth, idi may dito'y balay. Nagpagunggan ka no? Ay, anya mo tinday akabsat mo iti ama. No dadi na magusto nagpagunggan. Kababain day tan amang. Kasta ka noonay apong tot na, dinadamag na ang nagdiborsyo dadadi kan mami na. Saan na nga siya? Mabaliwan day ta nga ugali na. Nalapit. Saan na nagustuhan ti papan ni mamang iji mansyon? Kat tinuntun na ti kalentagak kadagiti sa nikwa ni daddy. Nasakit tinagam ni mamam. Iti panangijayan ni Amer kini Onesto tapno libatan na ka. Di kahit na asawan, awan kumat di kanunungan na kada kayong anak na. Amang, masapul ka di atuntunan ni mamang? Ti pan nakipagtagikwak kadagiti sa nikwa? Saan ko akali kagumanday ta? Talaga, anaimbag ti pa nagpuspuso mapo. Talaga ngay malaka kanya. Agraman kinapintas mo tagwapo. Ay, wan. Saan ka anagom iti sa nikwa? Ngam ti kayat ni mamang mo. Tapno saan ka na may ruruman ba? Kasla kumarkaro dagiti mapaspasama ka, amang. Saan kami ang makapagkinaawatan kini Lisbeth? Gapukin ni Onesto. Oh, apay nagsinay ka, Onesto. Anya ti pakariribukan? Adelpa, mapampanunot ko. Basol ko ti amin. Agbababawi ka din, no apay nga inayat na. Aga po iti relasyon ta. Saan kami ang makapagkinaawatan kini Lisbeth? Amok at tinakapilitan ni Nana Victoria anang ipudno kini Sir Amir nga anak daka. Tapno maminggan ni Lisbeth. Ngum ad-ad dapay anang gundaway ni Lisbeth. Sapay napansin na langad ni mamang ni daddy. Gapo iti panangidjaya na kan kay iti gatat. Maawatak ni mamang mo. Kaya't na nga awan kanunungan ni Sir Amir. Ngum saan ang maawatan ni Lisbeth teta. Siyak timang risot iti daytoy. Kasaritak ni Lisbeth. Kas nagtagtagain na baklaeng Onesto. Ngampod no kasangsam ka. Itaman laangan ngay may kaditi mansyon. Neran apay nga awan ni dad. Gaputanas kan ngagsarita ta. May papanitian niya. Nagpulong ka di da Adelfa? Kan Nana Victoria kan ka? Amok akaguranak ni Sir Amir iti daytoy. Apan nakisaritakin ka. Amok amasaktan ka. Ngum apay asaan mo pa'y laang nga aklunan ti kinapod mo. Anya akit na po no? Ani Adelfa laang? Di ka ba alam ayatan? Lisbeth, Saan ka di akas na ti kayat mo asawan? Onesto? ladingitak. Malunag tiriknak. Ngum saan nga umdas ti panangaaksikin ka. Pumanaw kan! Pumanaw kan! Nangagmatimbagak! Pumanaw kan! Pungpungtutan nakday ta Lisbeth. Talaga asaan ka no amaming ka? Nalpasan akin na saridam. Baybay am kumaidan, Victoria. Tatang, saan amabalin? Saan ka mabutang kini Amir? Denggan na. Nagkare ni Onesto. Ama mo na makisarita kini Lisbeth. Riribuklat na ti kayat na day chay a babae. Tuapay ngamin asan nga manugot ni Adelphi ti kayat ko ang mapasamak. Saan nakabala nalipatan ni Onesto? Oray ta nagkare. Nga isunton ti makamo amang risot iti problem. Kalpasan nga niyawag ni Jack ka nagpagunggan ka. Nagawid kami adagos ka ni Benji. Talagamat asaanak nga agbayag diya Manila. Ta nagpakita aklaan ka ni Margot. Kagurak ti bagik! Kasasahanan na siya ni Lisbeth, Dad.
Baala ka na ruwang magsangsangit. No kaano nga gayatak? Jak kayat ang masaksaktan ka, Lisbeth. Patpatkan ka unay, anak ko. Apay ani pa lang amin honesto, Dad. Nagkabala na lipatan. Kat kinasakit, kapsat ko gayam ni Adelfa ngay ayatan ni Olesto. Nagkasaksakit, Dad. Nagsakit. Wan, baysa ka nga ama, Amir. Ngamdi mo ammo, anaruk-rukup tirik na timay sa apapay. Nasaksakit iti biyang ko amay sa ngay na. Tsak kayat amay rurubad ti anak ko. At adapay adyak kayat ama sakitan. Anya nga ron, ti kayat mo nga aramidak, Victoria. Saan ka makibiyang? Numakibalat ka. Rumbang nga ipaawat mo iti puso kan panunot ni Lisbeth. Asaan amabalin nga ayatan ni Honesto. Nutad duma. Babalawan ka, Victoria. Anya? Naimagam kumaidingag dadagsen ka. Kat inkasar ka. Saan kumaadimtang ni Lori Bell iti biyag ko. Kat saan kumaana itao ni Lisbeth. Talaga nga awanan ka iti bain. Tinungpanak. Hindi ko mapayla ang atong patungpaan ka. Aging ka iti maderder ti rupam, Amira. Ipapasol mo kanya iti saan mo apan nakapnag iti may sa babae. Juan, papusuyan ka amang idaldalkin ni Lisbeth. Tapno iso ti ayatan ni Honesto. Ngam iyatayok ni Adelfa kan ka. Anya? Ipakakin ni Adelfa. Asaan nakaapigpigan nga ama. Kagurakin ilunod na ka. Timakal ni Adelfa asaan na akinasapulan ti pamatag iti maysa nga ama. Aglalo iti kaskan ka apagimlaan tinapatag. Kalpasan ni may nakinasarita ni Honesto. Si kamot ti sumaro na akasaritak. Pagtutulagan da ka di ha? Lisbeth, kaya't ko kumaagibusan tanti saan ta pa nagkinaawatan. Nabayag launay ti panang paspasakit mo kanya. Sikatin ang pasakit kanya, Adelfa. Manipod pa iti damo pa nagkita ta. Numalagip mo pa Kinagawaran ako, Lisbeth. Tsak maawatan mo apay na si dagtiriknakan ka. Kayam, agkapsat ka. Kaya't mo ka di ngay baga, akinagura ka, kaputa mabutingan, ama kinagaw kay tisaniko ni Dad. Ni Honesto, di kapatgan kanya, ngay nagaw mo. Tsaka mo nga agayat kamat kini Honesto, Lisbeth. Idagparik na ka kini Honesto. Nabayagan nga agayan ayat kami. Kat! Apay asan mo baka kanya kadagos? Gaputa mo kakagura na. Saan ka nagbindot iti data? Iso asaan ka maawat akabsat. Pulos! Isa pumanaw kan. Pangasim. Ulitak manan. Gibusan ta kuman tigurang kurata. Agibus laang tigurang kurata. Numay sa timapukaw kadata. Lisbeth. Anya di kaya't mo asawa ni Tidayta? Wan! Masapul nga anda mapukaw amay sa kadata, Adelfa. Wan nagpadata matay. Tapno awan ti may ranod ken ni Honesto. Tapno marikta ni Honesto ti saam. Kakurak ti pa nagsangit ko akastoy ngem jak malapdan. Saan ko nakabalan ng eptura da ito yung marikrik na. Italama pa dasak ti kastoy. Ngem, amok. Uray nga tagparinto mga kitisango ni Honesto. Uray nga tagluwa kitintara. Saan nagkamaayat? Anyang tulangan ti sawan na kitigagayem ko. Siyak, amay ito amin ang kayat ko. Agmauyong, iti lalaki adi namat kamaalan nga ayatan. Nasisayat, namatayak langan. Tapno saan ako na makarik na iti saam. Matayak langan. Nasaam laon ay Honesto.
Nagdagsan ti barukong ko amang pampanunot. Agagora nagtikabsat ko. Katitika ano man, saan nakamaawat. Sikati ka po na. Amo ka nasakitan ni Lisbeth. Kadagiti imbagakin ko na, Adelpa. Kaya't kontiro mo pa. Tiyakod ka ba ilan pa'y? Sana bali na siya ti masakitan. Anya ti kayat mo asawan iti dayta. Saan ka diya nagkarin ni Lisbeth ken ka? Agkapangilan na ti agbaliw. Adelpa. Saan mo kumakid dawan nga aglinipat talangan? At dapay adi mo kabailan nga ayatan ni Lisbeth. Kasta ka di. Aglinipatan. Kasaritak manan ni Lisbeth. Nga umanugot at asumurot kin ni mami na. Kat sumurot akmat kin ni mamang ija Australia. Adelpa. Nasaysayahat lang nga na mapukaw kami aduhay ti biyag mo. Paglunitan to ti panawan. Ti sugat kadagiti puso tayo. Lisbeth! Lukatam ko matiri daw iti kwartom. Sir, sana sumungbat ni Lisbeth. Apay nga ta. Itay kanupay lang nga nakapopok ni Lisbeth iti kwarton. Ay kastauna yun ti panagkabak-kabak. Awan ka di ti tulbak iti kwarto na, sir? Diyak masarakan ti duplicate ko. Benji, kabaalam ka di adadaalan ti ridaw ti kwarton ni Lisbeth. Sige, sir. Padasa ka kugtaran, sir. Sige. Sana bali ang madadaal ti ridaw iti kwarton ni Lisbeth. Sige, sir. Lisbeth! Lisbeth! Ni Lisbeth, naidasay! Anya ba ito? Dara! Saan? Dara? Adda Dara? Lisbeth! Adda Dara iti akin kanigid apong-apungwan ni Lisbeth, sir. Sinugat na lakit diti pagbagina. Apay ngay naramid mo da ito'y. Sir, umang-angas pa ilang ni Lisbeth. Sakro yung ni Lisbeth, Benji. Sapay kumata maalaw pa ti doktor ti biyag ti anak ko. Kaya't amatay ti anak ko. Sige. Manangasi ti Diyos, sir. Agtinulong ta. Sige, sir. Lisbeth, daknam namaan na may turad mo akit talon ti biyag mo. Saan kumarumbang ngay naramid mo ti kastoy? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Diyos ko, si papakumbaba ak ngagparintom ang iti matang mo. Ipaay mo ti panangasim. Saan abali ang mapukaw ko amin asanik ko ak. Nulakit agbiag ni Lisbeth. Ispalin niyo kumati anak ko. Diyak kabala na mapukaw ko tiin inaudi nga anak ko. Pagkawanandak ko Diyos ko. Amok nga ado ti babak ko iti padak atao. Nangruna ka dagiti babae ang nagbalin apaset ti biyag ko. Dinadaal ko ti dayaw da. Nakasagana aki ti anyaman akatukad dagiti basol ko. Gamsaan ka di ati biyag ni Lisbeth. Saan ko mga iso ti agbayad kadagiti basol ko. Diyos ko. Anya ti ko ng Benji. Nagpakamatay ni Lisbeth, babaan iti panangsugat na iti bagina. Umang-angas pa ilang ni Lisbeth itay maidanon mi dito ospital, honesto. Nung matanagan launay ni Sir Amir. Honesto, itay lang ang nakita ang nagsangit ni Sir Amir. Apay nga inaramid da ito ni Lisbeth. Panagkunag, saan ang maklon ni Lisbeth? Asan nga iso ti inayat mo? Patpat gan na kalaunay.
Kaya't naksamat akong sinsyaan, Benji. Honesto. Sana kasta ti kayat ko asawan. Siya kung timapan mangipakaamo kini Adelpa. Tinapasamak kini Lisbeth. Saan? Diyan kaya tamatay ti kapsat ko. Basol ko dahito yung honesto. Noong pabusoy ka kumalangan kin ni Lisbeth at nagragsak. Sana ba na siyang tinasakitan? Kan nagsakripisyo. Saan mo arumbang apabasulon ti bagim, Adelpa? Desisyon ni Lisbeth dayta. Saan ka kadiya makonsensya tinapasamak kin ni Lisbeth? Pangasim. Saan nakakonsensyahan? Imbis ababalawon na. Ikararagam ni Lisbeth. Barang maispalpailaan. Kaya't ko makita ti kapsat ko. Kuyo ka na kiti ospital. Adelpa. Mabuta nga ka makisango kini dati. No saan nakakayat ang kuyugan. Awag manong Viner. Diyos ko. Ispalan niyo ko man ni Lisbeth. Patpat ka kunay ti kapsat ko. Lisbeth, Agaring ka kuman. Sana kami apampanahon kini dati. Lumaban ka, kapsat ko. Ikarik, agpabusuya ko tap na agragsak ka. Alo ko yak honesto, tap no surusuruan na kangayatan. Delfa, kabailam nga aramid dayta. Awan tisan kong aramitan dati. Sana bali na masakit anak. Ang sakripisyo ang para kay ni Lisbeth. No, hindi kumapailaan nga inaramid mo tikas. Saan kumaan na panunot ni Lisbeth ang katilitibyak na? Dati, pabasulan na katiti na pasama kay ni Lisbeth. Pakawanan na kuma, Adelfa. Maguguran to'y puso. Diyak kabailan ang mapukaw ko ni Lisbeth. Agranag tayo si Papasnak. Sige dati, panawan kayo pailang. Mapanak ang kararag iti tiyapa. Mabitain. Ape asaan kayo ang nagkuyog ka ni Honesto? Mabuti nga makisango kanya. Ano makonsensya iti napasamak ni Lisbeth. Ladingitak tinapasamak ni Lisbeth. Diyak kaya takastoy ti pagtungpalan dagiti mapasamak. Ay ayatin nakalaunay ni Lisbeth Honesto. Nangin ado ang nakisarita kada kayo ken ni Adelfa. Sir. Diyak namnamaan akabaalan nga aramidan ni Lisbeth akat talang tibiyak na. Nalabit ang nagbain iti panangkat katawan to dagiti gagayam na iti Manila. Amok ni Lisbeth. Kakaiso na nga agayat, napaay-pay. Nasakit unay na itabanag kan ko na. Sapay ko mata maispalmat lang ni Lisbeth, sir. Baliwan minto ti agsarita kina Adelpa. Noan niya tinasaya at ng aramidan tayo. Kasya nyo ni Lisbeth. Nasaksakit itibiyang na dayta. Kan amangan no saan nyo akabaalan ti aglinipat kani Adelpa. Tublian kayo tapno liputan nyo ti anak ko. Sir. Anak ko ida kan Adelpa. Saan mo nga iparupa kanyak dayta. No sikat ti ama, anya ti aramidan, tapno agpada ang mapagustuhan dagiti anak. saan ko napuutan ti sasangpot ni Adelfa idirabi itatang? Wano, imyan ka dito ospital idirabi. Imyan lakit de, taging kay takrisan paya simbang pat. Di matlas bang butan. Tapno magdamag da kumano na espalmat lang tibiyag ni Lisbeth. Nakapsot mo't gayam tinakam na day siya babae. No dakas tigasat na. At atan nagawan kong taway na nga ayatan ni Honesto. Kasi Kaya't ko makasarita ni Adelfa, tatang. Idi ko mapaylaang nga agpapusoy. Kinabaulak alinipat ni Amir. Kabailan na matay ta.
Aglalo no saan nanton ang makikita pa eh. Talaga ka, Dre, ay adayom ni Adelfa. Pagimbagan ni Adelfa daytoy tatang. Saan aga po takayat ko ngaya dayo kini Amir. Makasarak to iti nasaysaya at ngam ni Onesto. Agpagpakaasyak manan kada kayo, Diyos ko. Ispalan niyo kumahan ni Lisbeth. Kas inkarig kada kayo. Aramidag amin akabaalak ang mga ator kadagiti nagbindutak. Yakon may subli ti dayo dagiti babae ang nagbalin apasat iti biyag ko. Ngem iti sabali apamuspusan. Agbali na kapilantropo akas ka ni Mr. De Los Reyes. Agpatakdarak pa iti adu negosyo apagserkan dagiti awan trabaho na. Kanarigat ti panagbiag na. Sir, kasla nakita ka naggaraw ti ramay ni Lisbeth. Naggarungag pa iso ti ramay na. O Diyos ko. Agyaman at taimpangag yun dagiti araraw ko. Ay pagkayo unay, o Diyos. Naggaraw dagiti kurimatmat ni Lisbeth, sir. Inot nga aggaraw dagiti kalub ti matana. Lisbeth, anak ko. Lisbeth? Agyaman at launay. Sali na tiyayan ko. Ada ka dito'y ospital. Kanya tinakasama kanya. Ginandat mo tinagpakamatay. Natayak lang ko, ma. Saan ka kumangag sa iti kasta, Lisbeth? Ma. Saan ka nagsangit? Matayak lang ko, ma. Saan ka nagsangit? Pangaasim, anak ko. Nakatanggaya ganti init. Saan ta kadipay, apumanaw dito'y igid ti baybay. Sigsiganda kalao na yan, ti pamilyam. Kas na mapupukaw ko ti panunod ko, Onesto. Diyak magawidan tilwa ka makalagip ti mo na panangkita mi kini Lisbeth. Kagurog ko lang. Ininto na kas asi nagtirignakan ko na. Kita am laang tigasat. Agkabsat kayo gayam. No maispal ni Lisbeth. Mabalin aday to yan ti maudi apa nagkita ta. Adelfa? Nasakit. Masapon nga agsakripisyo ha. Sumurot ang kinimamang ija Australia. Iti pa naglapas tag iti tawan. Masursurot ang tumat na ang taglindipan. Pampanunutak laangan, Adelfa. Kasla magsatan ti panagagas ko. Nasama ba nagpagkata? Onesto. Lumabalin na kumasumartangan ka agpitik ti puso. Ni Benji. Umawawag. Hello. Ha? Naispalan ni Lisbeth. Agyaman ak launay, Benji. Onesto. Napintas launay adamag, Adelfa. Naispalan ni Lisbeth. Ngam. Kaipapanan na matdaytan. Di pa nagpinakadata. Onesto. Manipot at anakam ko. Sinangsangit akong tisaam iti kaawan amang ipatpatag kanyak. Apay na naipaskayak pailaan. No naipaidamat na ang tipamatag kanyak. Timtang ni Onesto iti biyag ko. Nga mabukaw ko maglag. Tagasapulan nga agsakripisyo hak. Para iti panakaispal ti may sabi hak. Ang panagarik na kitibakik. Kaya rigak ti marunrunot. Namamalin la kumasumartagan nga agpitik ti puso. Tapno tsak marik nati sa Oray kay papanan.
Ano na ang tikararwag? Itinagkay sa amiyag. Sinarong karanda ka da Adelfa kan honesto. Hindi ka itartaray mo dito ospital. Ang mga nunamuan dan ti panakaispal mo. Sarong karanda ka lakit di. Anda kayat ko, kidawon ka da kayo, Dad. Kabayatan ti kandak dito ospital. Diyak kayat nga damang sarong karkanyak dito eh. Uray asino. Lisbeth, Makisarita tulaan ka da kwada kan anisto. Itong napigsa akon. sige. Luday ta ti kayat mo. Kan na makapigsa ak. Kabalaklakit dito ang biyahe. Agsuli ako ni di Manila. Ag naadak tumatan ni ti mansion mi kini Mami Loribel. Adda ko makayat ko adamagan. May papan ka ni Victoria. Apay, kayat yung kadi nga ibilang ko nga ina. Adda ka di plano yo, amang sublikan ko na. Si bibiyag pailaang ni Margot. Ngayam nakaroon ti sakit na. Amangan no saan nan amalasat pa'y, Lisbeth. Amir, kumusta ni Lisbeth? Kahit ko kumasarungkaran dito ospital. Addakin daw ni Lisbeth kanyak. Kinakayat nga adamang sarong karkan kwa na kabayatan ti kaanda na dito ospital. Kasta ka di? Sayang, nakasukat akon. Ang nuday tati kayat na awan mabalin ko. Ada ka di pa sa bali nga ibagam. Baliwan tanto ti agsarita, Victoria. Sige nga Rodan. Bye. Kadya ko nagtuloy ito ospital, tatang. Sapay, nakasukatak mat nga Rodan. Ay, kapal. Sana kayat ni Lisbeth nga damang sarungkar kan kuana. Mabain nga ta, itinapasamak kan kuana. Itatan na ispalan. Patuluyam di panggap mo ang mangyadayo kini Adelfa. Kasaritak tupay ni Adelfa. Gamasapol nga umanugot. Iyadayo kini Amer. Idinto ang mabaling nyo mo tagsarita kini Amer. No pampanunutin nyo nga agsinublian kami pa'y kini Amir. Sana na mapasamak na itatatang. Tawan apulusan ti panagayat ko kan kuana. Diyak ano, no asino tinakaman nyo iti dayta, Mami. Napigsa akon. Ngamadak pa ilang iti ospital. Amuyong agpapaimbagak. Sa dayta ti bagayo kanyak. Kasaritak to ni Daddy. Yung pangaasi o. Sandak pa ilang awagan. Kunak no sana na maulit dito ay panagkita ta, Adelfa. Kabayatan niya at papaimbag ni Lisbeth ito ospital. Kaya't kung agtulag ta na imbag. Naskan ka di ang mapasamak dito ay. Nalpasan na nagsarita kami kini Mamang. Imanugot ako. Kaslasaan ko akabalan, Adelfa. Kaarig na akinid daw mumutan ti ipapatay ko. Iti panaglinipat ta. Saan lang asik ti masaksakitan, Honesto? Agyaw mo nag-itimpay mo kanya ka panagayat. Malipatan ka man. Agtalinaad anak katalimang ka dito'y puso. Adelfa. Mabalin ka di. Nga arakupan ka iting ode akong taway. Honesto. Ay ayatan ka na unay. Sigurado ka kadi iti dayta pangadeng mo, Lisbeth. Saan kuma? Dad, ipatpatay kayo unay. Kasla mabalot ti dila kung ang ibalikas iti dayto pangadeng ko. Saan ka di na mabaliwan? Kasanon dagiti sa nikuak. Agmay-maysa ka nga anak ko. Saan? Dua kami kin manang Adelfa nga anak yu.
iti panagsulik. Nalaganton ti puso ka mangawat ka ni Adelfa. Akas kapsat ko. Diyak impalubos sa sarungkaran dakit yung ospital, Adelfa. Honesto. Inangay ko pa iti pigsak. Aglalo'y dinawagan nakmanin ni Mami. Maragsakan na tagsarsarita kayon kini Mami. No aklonam ni Mama nga ina. Ibilang ko mata Mami ni Mami. Maragsakan na Adelfa. Adan to panahon na pa nagsasangot tayo. Katno ka ano mapasamak na ita. Panahon ti mangibaga. Lisbeth, nagtulag kami kini Adelfa. Anyat nagtulagan nyo. Agsina kayo kadi. Tapno ibawin mo, ti panagayat mo kanyak. Manong, honesto. Amog, saan na mapasamak day na? Kadyak kaya takasyanak. At dalan ang masakitanak takakaasyak tulangan. Ti bukod ko abagi. Agyaman nak iti kinasayat mo kanyak, manong honesto. Ado ti anos mo kanyak. Inayat ka. Impatid ka. Nupikas ta. Amog. Dumteng to ti panawan na malipatan kamitlaan. No saan kanton ang makita pa'y. Anya ti kayat mo asawan, Lisbeth. No kumat kayat ko ti masurot. Matayak la kuman. Ngem amok, asaan na rumbang dayt So, saklangan ti sakripisyo. Inawat ko ti jaya ni Mami ang makidanaag kan ko na di Amerika. Ijayal nga tunay ko ti panagadan ko. Ispe, naikari ka di nga ginadayot ang agkap sa... Lisbeth, aganaan ka inton makadanon ka. Ije Amerika. Dari ko kaya kung timatay nung mabalin na ang kumangim amok. Saan na gusto ti pagayatan ti Diyos. Ito, dari ka kaya tiragsak ko kini honesto. Adelfa. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yung nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tay sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.